Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djasabra 4 di mart aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo sta na unda ku bo santá rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos ta bai tin un bon komprendementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djasabra 4 di mart. E título ta Bibando ku Otro. Nos ta bai lesta pa e studio di e siman aki, Kolosensenan 3, 18 i 4, 6, tambe Efesionan 5, 22 te ku 25 i 33, Proverbionan 22, 6 i 15 i Promé Pedro 2, 6 i Promé Tesalonisensenan 5, 17. Esei ta e tekstonan ku nos tin ku bai studia awe, ya ku nos ta haña un bon direkshon na unda e lès ta bai hiba nos e siman aki. Manera ta kustumber, e promé lès di siman nos ta haña un teksto pa nos bai memorisá. E buki lès a mi e teksto di memoria i e bia ki el wòrdu skohí fo'i Kolosensenan 4, 6. E ta bisa, Laga boso kòmbersashonnan ta ameno ku stansia. Sòru pa boso tin un kontesta kla pa ken ku puntra algu. Si ta liña kòrá ku ta bai kore e siman akí, Kolosensenan 4, 6. Ora hende ta biba i traha huntu, nan ta enfrentá un variedat di desafio. Diferensia di opinion por kousa tenshon. Argumentu por surgi. Mas estrecho e relashon ta, mas importante ta pa tur hende den e relashon ei bai di akuerdo ku otro. E relashonnan mas estrecho ta, naturalmente, denter di famia. E hogar tin biaha ta yama e empresa di famia. E ta un manera interesante pa deskribí kon e hogar ta funshoná. Tin similaridat definitivamente entre manehá un negoshi i manehá un hogar. Mester tin un akuerdo general enkuanto balor, meta i ophetivo. Tur hende mester bai di akuerdo ku otro i hasi nan parti bon pa kosnan kana bon. E mesun prinsipionan ta konta pa iglesia, ku ta den esensia un famia grandi. Den nos pasashi pa e siman aki, Pablo ta prohibé algun prinsipio vital tokante kon un famia kristian ta funshoná mihó. Pasobra e hogar kristian mester ta goberná pa prinsipionan bíbliko. Nesesariamente e ta funshoná un tiki diferente for di e hogar romano típiko. Tambe Pablo ta duna otro prinsipionan balioso ku ta útil pa un variedat di relashonnan sosial, tantu paden komo pafó di hogar. Esei ta e base ku el a pone awe, djasawa 14 di mart. Danki ku bo a tune ku nos por a studia esaki tambe huntu, bibando ku otro. M'a kumpli rumannan, m'a kaba ku e parti di mi, mi ta verwagt abo tambe ta hasi di bo, sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero ku tin un kos ta stroba bo ku no por sali, semper m'a pidi bo pa bo share. I mañana mañana nos ta sigui ku e sheitu, ku e sheitu di tur dia i keda di chun pasobra kada un ta un kandela i no a keda mi nada mas, nada menos ho despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.